Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шывсӑр тата кивӗ ҫуртсем вырӑнне ҫӗннисем Чӑваш Енре ҫӗнӗ ФАПсем алӑкӗсене уҫаҫҫӗ. Шкул ачи хевтесӗр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли хатӗр шухӑшласа кӑларнӑ ӑслӑ кресло ӑсталакан Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен. Чӑваш Енре мас-рестлинг тӗсӗ пиллӗкмӗш ҫул аталанать, апла пулин те пухмач медальсемпе тулать. Шупашкарти автомобильсем юсамалли хатӗрсем тӑвакан завод паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ҫӗнӗ япаласем калӑплама пуҫланӑ. Унта халӗ кӑшӑллӑ вирус сарӑласран сыхланмалли дезинфекци кабинисем кӑлараҫҫӗ. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вӗсемпе республика Пуҫлӑхне паллаштарчӗҫ. Чӑн малтанах Олег Николаев заводӑн тӗп продукцине хакларӗ. Металлпа пластик, резинӑран кунта ҫӑмӑл машинӑсем, мотоцикл, велосипед, пӗр сӑмахпа каласан, кирек епле транспорт валли те юсав хатӗр-хӗтӗрӗ ӑсталаҫҫӗ. Халӗ ҫӗнӗ производство хута ярасшӑн. Чир-чӗр тапхӑрне кура кунта дезинфекци кабинисем тума пуҫланӑ. Темиҫе тӗслӗх хатӗр те. Каярах вара ҫакӑн йышши кабинӑсене суту-илӳ ҫурчӗсенче тата халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче лартма пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус ӳт-пӳ ҫинче ҫеҫ мар, тумтир, атӑ-пушмак ҫинче те чылай вӑхӑт упранать. Ҫакна шута илсе дезинфекци кабинисенче рециркуляторсем, алӑсене ятарлӑ шӗвекпе тасатмалли хатӗр, атӑ-пушмак сӑтӑрмалли кавир, ӳт-пӳ ӑшшине виҫмелли термометр вырнаҫтарнӑ. Мы подносим можно голову, но лучше руку. Вот, пропищало 36,2 показывает. Тӗрлӗ предприяти валли вара кунта сӑн-пите палӑртакан видеопланшет вырнаҫтарнӑ кабинӑсем сӗнеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак шухӑша ырларӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртессине ӗҫлӗ лару вӑхӑтӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Кабинӑсен хакӗ вӑтамран 420 пин тенкӗ, чи йӳнни вара 200 пинпе танлашать. Хальлӗхе кабинӑсене ӑсталама тӗрлӗ хатӗрсене ют ҫӗршывран туянма тивет. Енчен те калӑпӑшлӑ производство хута ярсан пӗрлешӳ хамӑр тӑрӑхри таварсемпе усӑ курас тӗллевлӗ. Пӗрремӗш кабинӑна туяннӑ та ӗнтӗ. Ӑна кӳршӗсем патне Тутарстан Республикине ӑсатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вирусран килте сипленекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен 45 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Вӑл 5800 ытла ҫынна сиплеме ҫитӗ. Эмеле ҫак кунсенче чирлекенсем патне ҫитерме пуҫлӗҫ. Тӗрлӗ енлӗ эмелсене чирлекенсем патне ҫитерме, киле ҫитерме, тӳлевсӗр ҫитерме, паллах, тӗрлӗ ҫынсене хутшӑнтарасшӑн эпир. Кунта, паллах, волонтерсем те, добровольцсем те ҫак ӗҫе хутшӑнӗҫ. Калас пулать, ӗҫ нумай. Мӗншӗн тесен паянхи кун, шел пулин те, чирлекенсем кунран-кун самаях. Ҫавӑнпа та пирӗн поликлиникӑсенче ҫынсене диагноз лартнӑ хыҫҫӑн, вӗсене киле сывалма янӑ хыҫҫӑн, паллах, вӗсене эмелсене вӑхӑтра ҫитерсе памалла. Ҫавӑнпа та кам ҫак ӗҫе хутшӑнасшӑн, эпир пурне те питӗ хавас. Волонтерсемшӗн кӑҫалхи ҫул чӑннипех те хӗрӳ пулчӗ. Чӑн та, чун хушнипе ырӑ тӑвакансем кун пирки шухӑшламаҫҫӗ. Пулӑшу кирлине курсан яланах алӑ тӑсса параҫҫӗ. Ыттисенчен шӑпах ҫакӑнпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ те вӗсем. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртекен Доброфорум Чӑваш Енри 200 волонтера пуҫтарчӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче хастаррине хӑйсен ырӑ ӗҫӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Канмалли кунсемсӗр, хӑйсен вӑхӑтне шеллемесӗр хастарсем йывӑр лару-тӑрӑва лекекенсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакна кӑшӑллӑ вирус самани те лайӑх кӑтартса пачӗ. Коронавирус аталаннӑ вӑхӑтра килте ларакансем патне апат-ҫимӗҫ те, эмелсем те илсе килсе параҫҫӗ. Олег Николаев залра пуҫтарӑннисене вӗсен ӗҫӗ пархатарлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ку ӗҫе таса чунлӑ ҫынсем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ терӗ вӑл. Эпир кӑҫал хамӑр шкулпа, хамӑр учительсемпе пӗрле ветерансене пулӑшма пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал 75 ҫул вӑрҫӑ пӗтнӗренпе унсӑр пуҫне ветерансене пӗрмаях пӗлмелле, пӗрмаях астуса тӑмалла, пӗрмаях пулӑшмалла, мӗншӗн тесен эпир вӗсене пула ҫак ҫӗр ҫинче, мирлӗ ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр. Эпир пӗрле акцие хастар хутшӑнакансем тав ҫырӑвӗсемпе юбилей медалӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче тӑхӑр вӗрентӳ лапамӗ ӗҫлерӗ. Унта волонтерсем хӑйсен ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 16 сыватмӑшра ковид-19 лартнисене сиплеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринче Шупашкар хулин иккӗмӗш сыватмӑшӗнчи Хӗрлӗ лапамра пулчӗ. Элла Краузе хӗрлӗ зонӑна эрне каялла лекнӗ. Шкулта ӗҫлекен хӑйне питӗ япӑх туйнӑ. Паян унӑн сывлӑхӗ самайланса пырать. Тапаҫланса тухрӑм. Сывлама йывӑр чухне чӗрӗ юласса шанман та тет. Вӑл шур халатлисене чӗререн тав тӑвать. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулин те пире амӑш ачине пӑхнӑ пек пӑхаҫҫӗ тет. Эмелпе те, сӑмахпа та сиплеҫҫӗ шур халатлисем. Вӗсем. Ыттисемпе танлаштарсан йывӑртарах темелле. Вӗсенне те йывӑр, хамӑра та йывӑр ӗнтӗ. Хамӑр та кунӗпе костюмсемпе, респираторсемпе ӗҫлетпӗр пӗр смена. Ывӑнатпӑр. Чирлӗ ҫынсем выртнӑ чухне хамӑра та вот йывӑр туятпӑр. Вӗсем паян аван пек. Хамӑр та киле лайӑх кӑмӑлпа каятпӑр. А тепӗр кунне килнӗ ҫӗре йывӑрланса та кайма пултараҫҫӗ. Потому что вӗсем температура та хӑпарса каять, сывлама йывӑр пулса каять вӗсене питӗ. Ытла та йывӑррисене реанимацие вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта пурӗ 6 вырӑн. Вӗсем вара юлашки вӑхӑтра пӗр кун та пушӑ тӑмаҫҫӗ. Ахаль грипп, ОРВИ чухне вӗсем 4-5 кун чирлеҫҫӗ те, ну, сывалаҫҫӗ. А ку кӑшӑллӑ вирус питӗ йывӑр чир. Вӑл ӳпкине ҫеҫ мар, тата ытти органсене те мӑн тӑвать. Чӗре чирӗпе чирлекен ҫынсен вӗсем йывӑрланаҫҫӗ ҫак чире ҫаклатсан. Сахӑр чирӗпе чирлекенсен тоже йывӑрланаҫ питӗ. Госпитальте 150 ҫын сывалма пултарать пулсан, юпа уйӑхӗнчен кунта пушӑ вырӑн ҫукпа пӗрех. Пациентсем коридорта курӑнмаҫҫӗ. Вӗсене палатӑсенчех сиплеҫҫӗ. Капельница, гимнастика, кислород терапийӗ пӗр ҫӗрте. Чирлекенсем пӗр-пӗринпе ытла ан хутшӑнччӑр тесе ҫапла йӗркеленӗ ӗҫе. Тухтӑрсем те, сипленекенсем те кунашкал йывӑр чир ҫак таранччен курманнине калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр харӑссӑн сыхлӑх йӗрки пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Питӗ сахал информаци троллейбуссем ҫинче, автобуссем ҫинче халӑх пӗлмест, что такое коронавирус тесе каламалла. Ларса пыран троллейбус ҫинче кондуктор, вӑл калать, конечно, маскӑсем тӑхнӑр тесе, а маски хӑйӗн кондукторӑн кунта антарса лартнӑ вӑл, кайлать, и никама та каламасть. Каламасть. Питӗ сахал информаци, питӗ сахал ҫавӑн пек ҫынсене ӑнлантарса памалла. Питӗ каласан, конечно, медиксене, может быть, пире ҫӑмӑлтарах пулать. Ун чухлех, ун чухлӗ нумай ҫын выртма килмест. Скорый помощьсене ун пекех чӗнмеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫакланасси хамӑртан нумай килет. Урамран кӗрсен алӑ ҫумалла, маска тӑхӑнмалла, дистанцие пӑхӑнмалла. Ҫаксене пурнӑҫлама йывӑр мар, пӗлтерӗшӗ вара питӗ пысӑк, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикинче фельдшерпа акушер пункчӗсене пурне те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Ку вӑл чирлекенсене сенкер экран урлӑ тата дистанци мелӗпе сӗнӳ-канаш илме, сиплеме пулӑшмалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Канаш районӗнче ирттернӗ канашлура каларӗ. Ларуччен республика ертӳҫи Аслӑ Мами ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктне ҫитсе курчӗ. Сывлӑх ҫуртне кӑҫал «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Аслӑ Мами ялӗнче кивӗ фельдшерпа акушер пунктне 1975-мӗш ҫултах хута янӑ. Кирпӗчпе йывӑҫран купаланӑ ҫуртра шыв та пулман, чӳречерен ҫил вӗрнӗ. Ҫуртӑн никӗспе стенисем ҫурӑлса пӗтнӗ, ҫивитти те вырӑнӑн-вырӑнӑн шӑтнӑ пулнӑ. Ялти фельдшерӑн ҫавнашкал юхӑннӑ ҫуртра халӑха йышӑнма тивнӗ. Пирӗн унчченхипе танлаштарсан шыв кӗрет тухать, ӑшӑ шыв. Ҫав енчен питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗнле пӗтӗм ҫӗнӗ оборудовани панӑ, вессисем те электронный халь. Малтан пирӗн вӗсем ун пек пулман. Ҫутӑ, таса, илемлӗ, хамӑра мӗн кирлине веҫ туса панӑ. Пире услови ӗҫлеме пур. Наталья Геннадьевна медицина тытӑмӗнче 24 ҫул ӗҫлет. Вӗсенчен тӑххӑрӑшне Аслӑ Мами ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктӗнче вӑй хурать. Вӑл 836 ҫын сывлӑхне тимлет. Вӗсенчен 175-ӗшӗ – ачасем. Питӗ савӑнатпӑр чӑнах та. Халь недавно ҫавна кӗрсе куртӑмӑр. Чӑнах та питӗ чаплӑ, ҫутӑ, илемлӗ. Питӗ килӗшет пире. Ялти ҫынсене те килӗшет. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче ҫынсене йышӑнма пӗтӗм май пур. Кунта медицина пӳлӗмӗ, эмел упрама ятарлӑ вырӑн, процедура кабинечӗ, тула тухмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм пур. Пурте ҫӗннисене панӑ, кушетка та, компьютер, вот принтер пурте пур. Интернет самое главное пирӗн япӑхрах тытать. Ҫав интернета туса парсассӑн лайӑхрах, аха. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫукки компьютерпа ӗҫлеме пысӑк чӑрмав кӳрет. Олег Николаев ку ыйтӑва ҫитес ҫул татса пама шантарчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал цифра экономики наци программипе усӑ курса 46 фельдшерпа акушер пунктне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Ку ӗҫе 2021 ҫулта малалла тӑсӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Кӑҫал ултӑ. ФАП ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ пулнӑ пулсассӑн, эпир 9 ФАП тӑватпӑр. Мӗншӗн ҫавӑн пек май килчӗ? Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе йӗркеленӗ май пирӗн укҫа пӗртак перекетлеме май килчӗ. Ҫак перекетленӗ укҫаран тепӗр 3 ФАП тума май пулать. Калас пулать, Канаш районӗнче 3 ФАП малтан палӑртса хунӑ пулсан, ҫак перекетлӗ укҫаран тепӗр ФАПне те Канаш районӗнче тӑвӑпӑр. Ку районта фельдшерпа акушер пункчӗсем кӑҫал ҫавӑн пекех Асхва тата Вӑрман Енӗш ялӗсенче те ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Аслӑ Мами ялӗнчен Олег Николаев Канаш район администрацине ҫитрӗ. Кунта сывлӑх сыхлав учрежденисене проектлас тата тӗпре юсас ӗҫсене йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республика хыснинчен 44 сиплев ҫуртне тӗпрен ҫӗнетме 890 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика ертӳҫи кӑҫалхи ҫитменлӗхсене пӗтермеллине каларӗ. Чи малтанах кунта проекта тивӗҫлӗ шайра туманни, ӗҫе пурнӑҫлама явапсӑр подрядчиксене явӑҫтарни кӗрет. Ҫакӑ, паллах, ӗҫе вӑраха тӑсса ярать. Стройка ӗҫӗсене ҫӗнӗрен тӑвакан ӗҫсене те тата капиталлӑ ремонт тунӑ чухне те пӗтӗмӗшле пӗр ҫӗре пухса служба единого заказчика урлӑ туса пырса пӗринчен перекетлеме май парӗ пире. Анчах та уйрӑмах калас пулать, пахалӑх, ӗҫ пахалӑхне хӑпартма парӗ. Ҫакӑнта вара эпир тӗрлӗ енлӗ пархатарсӑр подрядчиксенчен те уйрӑлма пултарӑпӑр. Ҫак ӗҫе тума тытӑннӑ та ӗнтӗ. Халӗ республикӑра явапсӑр подрядчиксен реестрне ҫырма пуҫланӑ. Унта лекекенсене малашне строительство ӗҫӗсем шанса памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ. Ентешсен чикӗсӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тесе тунӑ ҫак йышӑнӑва. Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсен ҫулталӑкӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫӑлчӗ. Шӑпах ҫак кун 79 ҫул каялла Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума йышӑннӑ. Ҫав кунах мобилизаци пуҫланнӑ. Окопсем чавма 170 000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен тӑршшӗ 380 ҫухрӑмпа танлашнӑ. Чӑваш халӑхӗ питӗ нумай тӑрӑшса ӗҫленӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хӑвӑртрах килтӗр тесе пирӗн республикӑра хӗрарӑмсем, ҫамрӑк ачасем, вӗсем тылра питӗ нумай ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫсӑр вӗсен питӗ нумай вӑй хумалла пулнӑ ҫак оборонительный рубеж тетпӗр ҫавсене питӗ кӗске вӑхӑтра ҫӗклеме. Чикӗсене 1942-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче чавса пӗтернӗ. 3 уйӑх ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, кирлӗ хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр ӗҫленӗ халӑх. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви те тӗрлӗ конкурс пуҫарнӑ. Пӗрремӗш конкурс пирӗн уже пуҫланнӑ. Медаль пулмалла. Унсӑр пуҫсӑр Министерство культуры вӑл ирттерет конкурс логотип пулмалла. Ҫӗнӗ логотип, ӑна эпир 16 ноябрьтен 10 декабрьччен заявкӑсем кӗтетпӗр пирӗн художниксенчен, скульпторсенчен. Тата 13 ноябрьте Козловский районта ҫӗнӗ мемориал пултӑр тесе Раҫҫей тӑнӑшӗнче конкурс ирттерме пуҫланӑ. Асӑннӑ мемориал Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ ҫывӑхӗнче пулӗ. Проектсен конкурсӗ ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Кайӑк-кӗшӗк ӗрчетес ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Мега-Микс» пӗрлешӳсен ушкӑнӗн ертӳлӗхӗпе сӳтсе яврӗ. Ҫак йыша Чӑваш Енри Юрма агрохолдинг та кӗрет. Юрма агрохолдинг кунран-кун аталанса вӑй илсе пыракан предприяти. Нумаях пулмасть кунта какая сивӗтсе шӑнтма май паракан ҫӗнӗ камера хута кайрӗ. Малашне палӑртса хунӑ ӗҫсем тата та чылай. Калӑпӑр, кайӑк-кӗшӗк тытмалли ҫӗнӗ витесем тумалла, комбикорм заводне тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫакна тума нимӗнле чӑрмав та пулмасса ҫирӗплетет пӗрлешӳ ертӳлӗхӗ. Скоропостижно скончался мой друг, партнер. Манӑн тус тата ӗҫчеш Сергей Власов вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Чылайӑшне предприяти мӗнле аталанасси кӑсӑклантарать. Услам енчен нимӗн те улшӑнмасть. Эпир ӑна малалла та аталантарӑпӑр. Кӑҫал налуксене 3,7 хут пысӑклатрӑмӑр, ӗҫ вырӑнӗсене ӳстертӗмӗр. Тӗл пулӑва килнӗ Сбербанкӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Сергей Анисимов та хӑйсем енчен инвесторсене тӗрев парасса палӑртрӗ. Пуласлӑхра ӳсен-тӑран ӳстерес енӗпе хатӗрленӗ проекта та укҫа-тенкӗ хывма пулӑшӗҫ вӗсем. Юрма агрохолдинг туса кӑларакан продукцийӗн пахалӑхне пӗрремӗш вырӑна хурать. Пӗрлешӳре халӑх кӑмӑлне тивӗҫтерекен апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Аш-какая тӗрлӗ майпа тирпейлени продукци тӗсӗсене ӳстерсе пыни унӑн хакне те ҫынсене килӗшӳллӗ тума май парать. Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурс вӗҫленчӗ. Унта ҫӗршыври 1200 ача тупӑшрӗ. Ырӑ ӗҫ ту, малашлӑха йӗркеле, пӗлтерӗшли ҫинчен каласа пар. Номинацисенче Чӑваш Енри хастарсем палӑрнӑ. Аслӑ классенче вӗренекенсем хушшинче суперфиналта Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокра пурӑнакан Иван Иванов ҫӗнтернӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене кулленех пулӑшу кирлӗ. Ҫакна Иван шкулта ҫеҫ вӗренет пулин те аван ӑнланать. Ҫак уйрӑмлӑха шута илсе аслӑ класс вӗренекенӗ хевтесӗр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Конкурс валли Иван ӑслӑ кресло ӑсталанӑ. Тенкел сусӑр ҫынсен кулленхи пурнӑҫне ҫӑмӑллатма, кун йӗркине палӑртма, сиплев пирки аса илтерме те пулӑшӗ. Унта ятарлӑ сасӑ хатӗрӗ вырнаҫтарнӑ. Вӑл кӳмерен тӑмасӑрах васкавлӑ пулӑшу чӗнме, онлайн мелпе канашсем илме май парать. Ҫак конкурс пирӗн ачасене питӗ пысӑк май туса панӑ парать тесе шухӑшларӑмӑр. Вӗсен проект компетенцисене аталантарма тата хӑйсен ҫулне пурнӑҫра шыраса тупма. Тата ҫак конкурсӑн условисем те пире питӗ илӗртрӗҫ. Пысӑк тӑхтав конкурс ҫӗнтерӳҫӗсене укҫан та хавхалантарнӑ Иван Иванов хӑйне тивӗҫнӗ укҫа-тенкӗпе малашне пӗлӗвне ӳстерме, пултарулӑхне аталантарма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов. Чи патваррисем те хастаррисем Чӑваш Ен спортсменӗсем мас-рестлинг енӗпе иртнӗ Раҫҫей первенствинче тӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑксен ӑнӑҫупа ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсен хатӗрленӳ тапхӑрне сӑнарӗ. Ах, урусене ҫывӑх лартатӑп. Мас-рестлинг спорт тӗсӗ ҫамрӑк-ха. Ӑна 2003 ҫулта ҫеҫ Пӗтӗм Раҫҫейри спорт тӗсӗсен реестрне кӗртнӗ. Вӑйӑн тӗп тӗллевӗ – хирӗҫле ларакан ҫынран патак туртса илесси. Пӑхма ансат спортӑн вӑрттӑнлӑхӗсем те чылай. Калӑпӑр, тупӑшу вӑхӑтӗнче кӗлеткепе урасене ҫирӗп тытмалла. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗ пиллӗкмӗш ҫул ҫеҫ аталанать. Апла пулсан та пирӗн спортсменсем хӑйсене Раҫҫей шайӗнче те тивӗҫлипе кӑтартма пултараҫҫӗ. Владикавказ хулинче иртнӗ ӑмӑртӑва 13 регионти ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Тупӑшу ҫивӗч пулнӑ. Ҫакна спортсменсен алли ҫинчи шыҫӑнчӑксем паянхи кун та аса илтереҫҫӗ-ха. Первенство Россине каяс умӗн эпир шутланӑ 7-8 ҫын, пирӗн спортсменсем, призерсем пулаҫҫӗ тесе. Выступа лайӑхрах тренировкӑсем эрнере 4-5 хутчен теҫҫӗ. Ачасем ҫӳреҫҫӗ ҫителӗклӗ. Пирӗн университетра студентсем нумай. Ҫирӗп вӑй-халпа, хастарлӑхпа палӑрса пирӗн спортсменсем пӗр ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл, пилӗк пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫак ӑмӑрту маншӑн ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Хам малти вырӑн йышӑнасса эпӗ шаннӑччӗ, мӗншӗн тесен эпир ҫак соревнованисене ҫирӗп хатӗрленнӗччӗ. Мас-рестлинг енӗпе пысӑк ҫитӗнӳ кӑтартас тесен, паллах, тӗплӗн хатӗрленмелле. Пӗр-пӗринпе патак туртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тытӑҫура хӑвӑртлӑх та, тӳсӗмлӗх те, ҫаврӑнӑҫулӑх та кирлине палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Хама тӗрӗслес тесе икӗ ҫул калла пӗрремӗш хут йышӑннӑччӗ, Первенство Российинче хутшӑннӑччӗ. Унта эп ҫӗнтерме пултараймарӑм, но пиллӗкмӗш вырӑн анчах йышӑннӑччӗ. Вара кӑҫал нумай тренировкӑсене ҫӳресе пӗрмай развиваться туса эпӗ пӗрремӗш вырӑна тухма пултартӑм. Мӗн пӗчӗкренпех эп хӗр пулсассӑн та ман вӑйлӑ пулас килнӗ. Ҫавӑншӑн эп вот малтан кикбоксинг интерес енӗ пулнӑ, халь пӑртак мас-рестлинг енне туртӑнма пуҫларӑм. Халӗ спортсменсен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем Раҫҫей чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑрту Нальчик хулинче иртӗ. Раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗнче пуҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.